Praise the Lord. Thagachari ahanbamaktada ngasigi fazaraba numit asibu pinabiba ngasigi fazaba ayuk asibu oihenbiba sengthoiraba wangthoiraba sargana phambal oina phambiriba khudingmakpu sembirakpa lesembiba mapubu mapal naidana thagachari loinana yengbiriba amasung tabiriba ichilnawi che chalima pabung sing mayam pumnamakpu dayanan laishram amasung aigi imung manunggi maikaidagi yaifa mangol nizari tektakai-daba phattabadagi Jesu Christa na Kanbiba oisanu matam chuppada. Amen. Mayam ngasi asi yamna thoiba numit singi manungda amani maramdi ngasi asi Father's Day numit haibadi mapa oiba singi numit ngasigi numit asida mapa oibiriba ojasing ichilinaw sing mayam pumnamakpu yaifa mangol pizari adom nada yektaba oibiu pangal kanba adom da ishor na pangal thauna hen hapiduna adom gi loinabi adom gi icha singbu adom na matam chuppada yengsinba ngamba adom na mekhoibu konsin biba ngamba mekhoibu agom gi icha singdo mithoi mien ohen biba ngamba haibodo Jesu Christa ipana ohen bisano thagachari mayam mapa oibagi mayam matang sida kharadang ai phongdok sage mapa oibagi gun se mapa oibagi thodang se yamna chawi mayam ko mama mapa ani maki thodang chawi adubu mapa sina aikhoigi mama gi thodang sidi mayam maruina manung yum gi manung sida mama gi thodang yamna lei aduga mapan tholakpa matamda mapan thoktuna karigumba ma tawrakna ba honarakpa matamda mapa oiba singi thodang lei mayam ko haibadi ako imung manung da leiriba magi nupi amasung macha singbu tekta kaidana thamba ase mapa oiba singi thodang ni aduga magi leijariba macha singdo mithoi mi hen ohen na ba honaba cheng wat na bagi honaba mekhoi gi mit gi pi ta da na bagi honaba se mase mapa oibagi thodang ni mayam mapa oibagi thodang ni amasung mathau taba punamak yum madu da mathau taba punamak puraktuna thabak suduna mapandagi pusalaktuna imagi nupida magi macha singi watanaba purakpase mapa oibagi thodang ni mayam ekhoi na hena khangnei amasung yamna athoiba thodang ni mapa oiba singi amasung mama oiba singi su ko mama oibi singi su mayam ekhoi na ipa tabang panbada ekhoi na ipa se suki matik mathau tai kanagumba magi mapa se leikhidaba matamda manung matam chadan leikhidaba matamda magi macha singi asa kai magi nupi gi asa pukai kai ribani mayam aduna mapa oiba singi thodang se yam chawi mayam ekhoi Jesu Christa gi wahai se laksage mayam ekhoi Father's Day haiduna ingonda Father's Day haina hek khangjaba matamda aina ingonda ningsingjarak pase aigi pa Jesu Christa se ningsingjare maramdi mahagase khudingmak pu sembirakpa mapu oibagi maramna aibu pokpiba ipa adubu su sembirakpa oibagi maramna Jesu Christa ipabu ningsingjay amasung ngasigi numita Jesu Christa ipabu hena thagachai mayam thagachari ipa blessed and happy Father's Day haiduna ko mayam yengbiu aikoina Bible da mayam Johan gi pandup amagi pada taraga nithoi da hai adubu mahakpu lausillaba makhoi pomnamakta haibadi mahakki mingda thajaba maikhoida ishor gi machasing oinanaba matik pibire mahakpu thajaba mahakpu lausillaba makhoi pomnamakta ishor gi machasing oinaba matik pibire haibadi Jesu Christa ipa ishor bu thajaba mahakado leishembi mapu ipa ishor gi machanupani machanupini haibiriba mayam engbiu aikoina taibang panbagi aikoigi ipa se taibang panbagi ipa se yamna thoibani yam nungsi adubu aikoi macha ma oina aikoigi ipa bu aikoina pelhanba ngamde ipa gi ningthungan bangamde ipa gi thamoi naba thaba kaya taweba hairiba mapung fadaba matik chadaba aikoibu ishorna mahakna athoiba oibibagi maramna mahakbu thajaba khaktada aikoi se ishor gi machanupa machanupi ohenbire Hallelujah mayam aikoi Jesu Christa ipa ishor sargagi ipa na aikoibu machanupa amasung machanupi ohenbibani mayam taibang panbagi ipa se yamna fai adubu matam chuppagi oina loina duna leiba ngamde maramdi setnaba lai manung matam chadana su asiena ba thoi mayam manung matam chadana asiena thoi aduga magi macha singa matam chuppada loina duna leiba ngamde mayam aduga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯥꯁꯥ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯛꯅꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯩꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯠꯂꯤꯉꯩꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯣ ꯎꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯣꯏna ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯆꯍꯤ 39 ꯃꯈꯥꯏ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯞ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ काखꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯈꯠꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯛꯂꯣꯞꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯄꯨꯛꯂꯣꯞꯇ ꯇꯥꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯜꯕꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ it is finished ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯩꯇꯥꯟꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯨꯡꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯄꯨ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤꯁꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯔꯣꯜꯁꯤ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ 7 promises ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕ 3 ꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 3 ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 3ꯁꯦ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯌꯥꯍꯣꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯙꯔꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕ 3ꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯥꯗꯔꯁ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ ꯑꯥꯏꯖꯤꯌꯥ ꯆꯦꯞꯇꯔ 43 verse 2 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣꯝꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯖꯤꯖꯁ ꯈ꯭ꯔꯥꯏꯁꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ Psalm chapter 121 verse 7 ꯆꯥꯝꯒ ꯀꯨꯟꯒ ꯃꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯄꯗ ꯇꯔꯦꯠꯇ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ Proverbs chapter 18 verse 10 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯑꯗꯣꯝ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯣꯝ ꯀꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯣ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯈꯣꯡꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯦ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ Jeremiah chapter 33 verse 3 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ Holy Bible ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ Holy Bibleꯗ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ Holy Bibleꯗ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ Holy Bible ꯇꯠꯇꯅ ꯄꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯄꯤꯇꯠ ꯄꯥꯇꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ Jeremiah chapter 29 verse 11 ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟda pibigani everything punamak nangna mathau taba punamak thajaba nangonda ishorna haibiribase aduga taruk subada aina nangonda ingthaba pibigani hai mayam hallelujah John chapter 14 verse 27 aina nangonda ingthaba pigani ingthaba kadai de lei taibang panbagi paisa lupa lan thumna ingthaba fangbra sana lupa na ingthaba fangbra John na ingthaba fangbra fangde mayam ngayakini loikhiba matamda amuk warai yamna leiraga su amuk langtak na banai adubu ingthaba haibase ishordagi lai haiba ingthaba se adomda pigani yengbiu asengba ipagi thodang aduga taret subada aina nangbu matam pumnamakta nungsibigani hai hallelujah aina nangbu matam pumnamakta nungsibigani nangbu sauraroi nangonda aina aigi nuaitaba pendaba leiraroi ishorna pendaba punamak machanupa Jesu Christa da langsankre aina nangonda matam pumnamakki oina nungsigani adomda ingthaba phawbibra yes ingthaba phawnabagidamakta Jisuna kaubani polum hapsannabagidamakta natte ngasigi Father's Day numit Jesu Christa bu thagatpiu hallelujah maramdi mahakna tawkhibado taibang panbagi aibu pokpiba ipagidamakta su yawn tawkhrabani adomgi ipagidamakta su yawn tawkhrabani China I taduna shiduna khoibu kanbiba se kana yawbage mayam kanbiwa mayam karigumba thajadaba yawbiragadi I taduna nungshi haibiba mahak jabarjasti tawbra nam habra ekoi mahakna Christian changu haibra haide Bible da Christian changu haina Jesu Christa na Christian dharma sandu haiba amata su yawde adubu pukning hongo haibani pukning hongo sarga lebak nakle haibani mayam nungsidra Jesu Christa khangdabagi maramna pastor ama phurami Christian yadabagi maramna adubu ipa ishor na ibu hatok pide ipa na ibu thangatuna thawgal tawhanbi ai sansarudaba aise mayam ngasigi Father's Day numita ipa ishorgi wasak piba taret ado adomgi mathakta haitharabani aina nanga matam pumnamakta loinagani aina nangbu ngakpi senbigani aina nangonda pangal hapigani aina nangonda paukhum pibigani aina nangonda pibigani aina nangonda ingthaba pibigani aina nangbu matam pumnamakta nungsibigani haribase ipa ishorna adomda ngasigi Father's Day numitsida adomda piraba blessing adani thagachari mayam matang asida lusinjarage
yengbiriba amasung tabiriba pumnamakpu ishorna hene hene loinabiba oisanu mayam taibang panbagi aroiba matamda hairiba ipase amuk lawunabagi damakta lakpigani adombu lomba naidaba sarga da heaven da thambinabagi damakta mafam aduda aikogi setna khaina khraba punamak amuk unagani kari oigani shiba loiraga kari oigani khangdaba nate holy bible da loina yauraga leire अखोई थावाइगा हक्चंगा खाइनरबा मतुंगदा अखोई लोम्बा नाइदबा जिसु ख्रिस्टगी मनाक्ता सेटना खाइनख्रबा थाजख्रबा पुनमक उनदुना लेमिनगी निमित्तगी पी ताबा लेरोय तेगथाबा नाओइबा कप्पा लेरोय मयाम ईश्वरने अखोगी मित्तगी पी तेथोकपिगनी अमुक हना शिबा लेररोय मरमदी अरिबा पुनमक मांगख्रे हाइदुना हाइबिरिबनी थागचरी पा ईश्वर ngasiगी फजरबा नोंमाइजिंग नुमित असिदा अमसुंग अथोइबा फादर्स डे नुमित असिदा इपा नचाना इपाबु थागचे नचा अखोई मयाम थागचे इपाना पिनबिबा 7 promises असे अइगी थक्ता यंगबिरिबा पुनमकी मथक्ता इपाना हैथबिरबनी मसिदगी अनाबना लांगतकनबना पैसा लुपागी प्रॉब्लमना फत्तबगी पांगल अमतन अखोइदे चंगबा ngamlaroy मरमदी पाना अखोइबु मपुंग फाना कोनसिंबिरे प्रभु जीसु इपागी पांगल थवाय सिंबगी पांगल हेने हेना लाकपो ओइरसनो यीशु ख्रिस्टगी मिंगले आमेन।